Ares değil Halime. Ahmet. Ahmet üzerini saran kirli gömleği çıkarıp hak yoluna talim olmuştur. Ben buna inanmam beyim. Sana, evladımıza, atlarımıza ettikten sonra ben buna nasıl inanırım? Halime Hatun. Sana, evladına ve babana yaptığım fenalıklar için beni bağışla. Sizler de, Ertuğrul Bey'in yiğit alpleri, sizler de beni bağışlayın. Ben ömrümü bir yol pahasına çürüttüm. Bundan böyle ömrümü bir alp olup İslam'a ve Ertuğrul Bey'in hizmetine adamak isterim. Allah'tan beni bağışlamasını ve sizlerden de ancak beni aranıza kabul etmenizi isteyebilirim. Halime. Yapma. Ahmet'in niyeti halistir. Bunu yaparsan vebali bir ömür boyu boynunda kalır. Ben Ahmet'e tüm yüreğimle kefilim. Allah geçmiş günahlarını affetsin o vakit Ahmet Ali. Geçmişin izlerini silmek bize, imanın yolunda yürümek sana düşer. Hak yolunda bundan gayrı kardeşimiz. Sağ olasın Halime Hatun. Alplerim. Saadettin iti Göktuğ'u Ahmet'i öldürmek için peşine salmıştır. Göktuğ tam Ahmet'in canını alacakken ben onun canını aldım. Saadettin sürgün edilmesine, azledilmesine rağmen bunu yapacak cesareti kendinde bulabiliyorsa o vakit fitneleri bitmiş değildir. Bilirim ve inanırım ki sultanımızın hayatı tehlikededir. Ahval böyleyken sizlerle birlikte obaya dönmem mümkün değildir. Alplerim, Halime Sultan size emanettir. Onu canınız pahasına dahi koruyarak obaya götüreceğinizden zerrece şüphem yoktur. Ben de sultanımızın yanına varıp onu düştüğü bu gaflet uykusundan uyandırmak için yollara revan olacağım. Yolunuz açık olsun. Eyvallah. Halime, Ahmet sana Titan soysuzunun kaldığı ini belletecektir. Sen de tez obaya varıp bunu iletesin. Turgut'la Bamsı gereğini yapsınlar. Emrin olur beyim. Titan'ın saklandığı mağara Ayastofanos Vadisi'nin dibindedir. Vadi girişinden sonra kuzey yamacını takip edin. Doğuya bir ırmak ayrıldığını göreceksiniz. Irmağı sonuna kadar takip edin. Orada büyük bir kayın ağacı var.
Girişi kayının önünde gizlidir. Yapraklarla kapatılmıştır ama dikkatli bakarsanız mutlaka görürsünüz. Vazifeni yaptın mı Saadet? Sultanın çaşnigiri Nasurettin Ali benden emir bekler. Emir buyurursanız derhal yola revan olup sultanımızın öldüğünden emin olacağım. O vakit emri veriyorum Saadet. Tez yola koyulasın. Ben de Şehzade Gıyasettin'e sadakatle bağlı olan emirleri toplayıp hazır olmalarını söyleyeceğim. Devletin dört bir yanındaki dostlarıma haber ettim. Hepsi de vakti gelince Şehzade Gıyasettin'in cülosunda hazır olmak için saraya gelecek. O vakit Şehzade Kılıç Arslan'la anasının işini bitirmek de bana düşecek. Onların Konya'ya varmalarına asla müsaade etmeyeceğim. Hala Devletinize olan sadakatiniz ve hizmetiniz karşılığında Sultan Gıyasettin'in sağ ve sol eli olacaksınız. İki büyük devlet adamı olarak oğluma hizmet edeceksiniz. Allah devletimize zeval vermesin. Allah sultanımız Gıyasettin'i korusun. Halletmek gereken bir mesele daha vardır. Göktuğ, Ertuğrul inadından vazgeçmedi. Peşime düşüp beni öldürmeye kalktı. Tahminim her şeyin farkında. Sizin de benim de niyetlerimizi iyi bilir. Ertuğrul'u derhal durdurmalısın Saadet. Ertuğrul sultanın yanına varırsa her şey biter. Merak buyurmayın. Bu işin hal çaresini buldum. Ertuğrul biz değil, sultan durduracak. nasıl? Bu mektubu kendi mührünle mühürleyip sultanımıza yollayacaksın. Ne yazar bu mektupta? Ertuğrul'un sultanın adaletini çiğneyerek benim peşime düştüğü, Göktuğ'u öldürdüğü. Pazarda ve saraydaki suikast teşebbüsünde Emir Nizamettin'le işbirliği ettiği. Sen şeytanın insan suretine bürünmüş halisin Saadettin. Şimdi de Ertuğrul'un yarım kalan işini bitirmek için sultanın peşinden yola çıktı. Bu mektup Ertuğrul'un ölüm fermanı olacak. Sultan mektubu okuyunca göklere bineceği aşikar. Onu yakalatıp huzuruna getirtecek. Ertuğrul ne Azize ne de sultanın muhafızlarına kılıç çekmeyecektir. Huzura çıkmasına nasıl mani olacaksın? Ertuğrul asla sultanın huzuruna çıkamayacak. Ertuğrul aziz ve askerlere teslim olduğunda bir baskınla hepsi ölecek. Herkes sultanın muhafızlarına karşı koyarken öldüğünü bilecek.
aleyküm. Aleykümselam. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyisiniz he. Yapacağım bir şey var mıdır Hafsam için? Allah inayetini gösterdikçe çareler tükenmez evladım. Hafsam iyileşecek mi? Bağlam iyileşecek mi? Diyesiniz hele efendim, diyesiniz hele. Diyesiniz de şu gönlüm ferahlatasınız. Mamsı. Evladım. Yüreğinin yakınını bilirim. Lakin telaş etmeyiz. Rabbim onları bize bağışlayacak inşallah. Biz elimizden geleni yaparız evladım. Gerisi Allah'ın takdiridir. Şimdi çıkın ki Hafsa'ya şifa bulun. Ben çıkarım. Ben çıkarım efendim. Yeter ki şifa bulsun. Hafsam. Çıkarım. Çıkarım. Hafsa'yla balacığıma bir şey olursa ben ne ederim? Sen hele bir sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. İyileşecek inşallah oğlum. Anne ana, Hafsa nasıldır? İbn Arabi yanındadır. Beklemekteyiz. İyi olacak inşallah. İyi olacak. İnşallah. İnşallah. Boşu boşuna. Bunca dert açıldı başımıza. Laf dinleyeydin. Şimdi böyle can pazarına düşmeseydik. Etme Bamsı. Şimdi sırası değildir. Sırası ne vakit geleceği Turgut? Ne vakit geleceği? Hafsamla balam. Öleceği vakit mi? Ha? Ha? Öleceği vakit mi? Sana sırası değildir Turgut. Mamsı! Yeter! Kendinize gelin artık! Yeter! Kurbanınız olayım etmeyin. Şimdi münakaşa edemeyecek vakit değildir. Hem size söylemem gereken daha mühim mesele vardır. Nedir kızım? Bizi kaçıran soysuzları kendi aralarında konuşurken işittim. Ares'in Konya'ya götürüldüğünü işittim. Bunu biz dahi bilmezdik. Onlar bildiklerine göre İçimizde bir hain var. bu bilgiyi sizden başka kim bilebilir? Kimdir bu hain? Destur var mıdır? Gelesin! Turgut Bey, Bamsı Akbaşım. Artuk Bey sizi kaleye çağırıyor. Hayrola? Sebebini bilmem beyim. Mühim olduğunu söyledi, tez gelsinler dedi. Eyvallah. Artuk Bey, bu itlerin izini bulmamış olsa bizi çağırmasıydı. Hanım, ben giderim. Lakin aklım orada kalır. Beni haberdar edesin. İçini ferah tut oğul. Ben buradayım. Tez gidip tez dönün inşallah. Müsaadenle hanım, müsaadenle. Mahperi Hatun yılan diliyle araya girmeseydi Sultan oracıkta Saadettin işini bitirirdi. Mahperi Hatun. Veliahtın kim olduğunu sultanımızdan öğrenince kendi pisliğinde boğulan Saadettin'e nefes buldu. Demek ki Sultan kendi vasiyetiyle şer ittifakını kurmuş oldu.
Sultanımızın gölgesi olacağım Ahmet. Onun katledilmesine mani olmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Eğer Mahperi Hatun ile Emir Saadettin sultanı öldürmeyi başarırsa Gıyasettin sultanın vasiyetini yeni baştan kanla yazar. İki şehzadenin savaşı çok büyük tahribata sebep olur. Bu sadece Moğollara yarar. Değil Konstantiniyye Avrupa'nın göbeğine kadar yollar açılır. O vakit sultanın vasiyetine uymak düşer bize Ahmet. Emrimdeki Türk obalarıyla Şehzade Kılıç Arslan'ın tahta geçmesi için her şeyi yapacağım. Ben emrindeyim Ertuğrul Bey. Eyvallah Ahmet. Size sadık olan devlet erkanı huzurunuza gelecek Mahperi Hatun. Âlâ. Hepsine itimadım tamdır. Lakin hepsinden sadakat yemini isterim Altun Ama. Emriniz olur. Şehzade Gıyasettin'den haber var mı? Şehzademiz sultanımızın yanına varmış olmalı Mahperi Hatun. Oğlum canından çok sevdiği babasından, sultanından öğrenecek acı gerçeği. Genç yaşında babası tarafından ihanete uğramanın, ezilmenin ne demek olduğunu öğrenecek. Ve hayatının, kardeşi Kılıç Arslan'ın bir sözüne bağlı olduğunu idrak edecek. Hayatın sillesini babasından yediği vakit, genç bir oğlan değil, gerçek bir erkek olacak. İşte o vakit gerçek bir sultan olmanın idrakına varacak Mahperi Hatun. Şehzade Gıyasettin asla hakikati bilmeyecek Altun Ama. Hakkı olan saltanatı aldığını bilip, temiz bir vicdanla tahta oturmasını isterim. Asla öğrenmeyecek Mahperi Hatun. Ne sizi, ne beni, ne de Emir Saadettin'i asla ve kat'a öğrenmeyecek. Şehzade Gıyasettin Keyhüsrev. Sultanım. Hoş geldin şehzadem. Hoş geldin oğlum. Otağıma gelesin. Uzun yoldan geldin. Hele bir nefes veresin. Sultanım. Ben buraya senin yanında sefere varıp şehit olmaya geldim. Oğlum. Kardeşinle de, seninle de hep iftihar etmişimdir. Genç yaşında zırh kuşanıp seferde benimle olmak istemen beni ziyadesiyle memnun etmiştir. Uğruna canım fedadır sultanım. Sana anlatmak istediğim mühim meseleler vardır Gıyasettin. Bu yüzden 2 gün Kayseri'de kuracağım otağı da... Destur var mıdır sultanım? Gel Aziz. Atabey'i Altun Aba'dan bir ulak geldi sultanım. Gelen ulak içinde çok mühim bir havadis olduğunu söyledi.
Üstelik Göktuğ'u öldürmüş. Ya Saadettin? Altun Aba Ertuğrul'un Saadettin'i öldürdüğünü düşünür. Cesedini ararlar. Ertuğrul Bey neyin peşinde sultanım? Ertuğrul'un Emir Nizamettin'le işbirliği yaptığını düşünür. Şimdi de Ertuğrul'un beni öldürmek için peşime düştüğünü yazar. Sultanım izin verin o soysuzun hesabını ben göreyim. Onun ölmesini değil. Bana neler olduğunu anlatmasını isterim. Aziz, tez Ertuğrul Bey'i bulup huzuruma getiresin. Emrin başım üstüne sultanım. Diyeceğiniz mühim şey neydi sultanım? Nicedir seninle ava çıkmadık Gıyasettin. Hele sefer öncesi bir pasımızı atalım. Yarın bir av şöleni tertip edip seninle uzun uzun konuşmak isterim. Vakit avımız bereketli olsun sultanım. Peki ya bunu iyice tarttı mı Turgut Bey? Evrakları getirdim artık bey. Nasıl evrakası var ya Hatun? Hanlı pazardan çalar atlarını çekmişsin. Ne etmek istersin Turgut Bey? Beylerimle de istişare ettim. Çavdarlar olarak gayrı bu topraklardan göç edeceğiz. Kaledeki çavdar abilerini çekeceğim. Ertuğrul Bey'imizin buyruğu olmadan kendi başına iş yaparsın. Densizliğin boyunu aşmıştır. Yarı yolda bırakırsın bizi. Hamsi değil hakimdasın. Turgut Bey, Hamsi. Bırak Turgut Bey bildiği gibi yapsın.
Eğer ki içinizden biri tek kelime ederse hepinizi öldürürüm. Anladınız mı? Artur Bey, Artur Bey. Hain o. Götür onu. Var ya. Sen de var ya. Dediklerimi aklından çıkarmayasın. Olanları kimse bilmemeli. Yoksa senin de gözünü yaşına bakma. Merak etmeyin Artuk Bey. Kapı! Bana inanıp güvendin. Sana onca düşmanlık etmeme rağmen beni yanına aldın. Sana minnettarım Ertuğrul Bey. Her şey geride kaldı Ahmet. Şimdi şu akan göklü su gibi tertemiz ve hali oldu. Eğer sana düşmanlık etmeseymişim, sana yenilmeseymişim, sana esir düşmeseymişim, hidayete varamayacakmışım. Benim yenilgi zannettiğim şey büyük bir zafere vesileymiş meğerse. Hidayete ermede zerrece vasıta olabildiysem Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Hem senin bana gösterdiğin hoşgörü, hem de gördüğüm bir rüya beni çok etkiledi. Hayır olsun. Ne gördün rüya? Rüyada kendimi zindanda gördüm. Bir ses bana uyanmamı söyledi. Gözümü açtığımda bir baktım ki zindanın kapısı açık. Ben de yürüyüp çıktım. Sonra odaya vardım. Orada yaşı ilerlemiş, saçı sakalı ağarmış bir Müslüman vardı. Gel otur şöyle. Bana işaret etti, oturmamı söyledi. Sonra bana bir tas su verdi. Ben de ona sordum. Bu suyu bana neden verdin? O da dedi ki, Su rahmettir. Berekettir. Kalpleri ekilmiş tohumları filizlendirir. benim kalbimdeki tohumlar çürüdü. Ben yalnız, terk edilmiş, minik bir adam. Kaybettiğin bir kale, bir unvan sadece. Halbuki insanın en değerli hazinesi kalbi ve ruhudur. Hakiki mahluklar kalbi ve ruhu kör etmiş olanlardır. Seni terk edenler zulüm eğilleridir. Senin kalbin aydınlığa gebedir. Allah'ın bana yardımcı olacağını, rahmet edeceğini söyledi. Bu rüyadan uyandığımda gözüm yaşlıydı. Dediği gibi de oldu. Allah bana yardım elini uzattı ve hakiki bir dostla, hakiki bir iman bahşetti.
gelmişsin Aziz. Gel hele. Kuşkuşlamıştık beraber yiyelim. Ertuğrul Bey, sultanımızın buyruğuyla sizi tevkif etmeye geldik. Karşı koyarsanız canınızı almak zorundayız. Abdurrahman. İndirin pusatlarınızı. İyiyim. Sultanımızın buyruğuna karşı gelmek bize yakışmaz Abdurrahman. Hepsini bağlayın. Pusatların atlarına el koyun. Sultanımız bunu senden neden istedi Aziz? Teferruatlarını sultanımızın karşısına çıkınca öğrenirseniz Ertuğrul Bey. Sultanımızın yanına gidene kadar elleriniz bağlı olacaktır. Biz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadık Aziz. Yanlış yapmaktasınız. Ertuğrul Bey, ben sadece vazifemi yaparım. Haydi! Bunu yalnız bırakmayacağım. Her şey alt üst oldu. Sırf senin ahmaklığın yüzünden. Ahmakça Turgut'un eline düşmen yüzünden. Kendine gel Titan. Benim kim olduğumu unutuyorsun. Ben Bilecik Tekfur'un oğluyum. Bilecik Tekfur'un oğlusun demek. İstersen yanına doğru umurumda bile değil. Sen benim gözümde ahmak, rezil bir şövalyesin o kadar. Kendine gel Titan. Çek şu hançeri. Cehennem savaşçıları. Bir Türk'le baş edemeyip esir düşen, tuzağımızı bozan bu rezil şövalyeyi ne yapalım söyleyin. Titan dur yapma. Yapma Titan. Efendim, çok önemli haberim var. Haberin canı cehenneme dışarı çık. Efendim Bamsı. Bamsı Turgut'u öldürmüş. Mahalle gözleriyle görmüş. Turgut Çağlar alplerini pazardan ve karadan çekmiş. Kayılar da Anlı Pazar'daki alplerini kaleye çağırmışlar. Bamsı da bunun üzerine Turgut'la kavga edip onu öldürmüş. Türkler birbirlerini boğazlamaya başladı anlaşılan. Bu bizim için bulunmaz bir şans. Birbirimizin yakasına yapışmayı bırakıp bu şansı iyi değerlendirelim Titan. Turgut alplerini kaleden ve Anlı Pazar'dan çekti. Kayılar
söyledi Aziz? Atabey Şemsettin Altunaba sultanımıza bir mektup göndermiş. Emir Saadettin'in yaveri Göktuğ'u öldürmüşsün. Doğru. Öldürdüm. Çünkü kahpelik edip Ahmet'i öldürmeye kalktı. Saadettin'in niyeti gerçekleri söylediği için Ahmet'ten intikam almaktı. Ben de gereğini yaptım. Mektupta Emir Saadettin'i de öldürdüğünü düşünür Altunaba. Şimdi de sultanımızı öldürmek için yanına gidermişsin. Yalan. İftira. Ne Emir Saadettin'i öldürdüm, ne de niyetim sultanımızın canına kıymaktır. Bilakis sultanımızın hayatını kurtarmaya gideriz biz. Bu da ne demek Ertuğrul Bey? Sultanın hayatı tehlikededir Aziz. Tez varmazsak onu öldürecekler. Bizi tutarak onların yolunu açarsınız. Benim vazifem seni tevkif edip sultanımızın huzuruna çıkarmaktır Ertuğrul Bey. Hükmünüzü sultanımız verir. İftiralarla sultanın gözünü boyadılar. Sultanın canına kast edecek olan Emir Saadettin'le Mahber Hatun'dur. Sen ne söylediğini bilir misin Ertuğrul Bey? Bilirim Aziz. Bilirim. Gayet iyi bilirim. Sultanın huzuruna götürüldüğümüzde o da bilecek. Kapılar kilitleyin. Sen nasıl belalarla uğraşırsın Ertuğrul Bey? Senin işin zor. Ama iplerden kurtulup buradan kaçmamız lazım. Yarın sultanımızın huzuruna varacağım. İnşallah çok geç olmaz Ahmet. Neden böyle dersin? Altınoba'nın bu yalanı sultana yazmasının elbette bir sebebi vardır. Aziz'i yanından uzaklaştırdılar. Beni suçlu gösterdiler. Biz de çocuk gibi teslim olduk. Sultanın huzuruna varmamıza mutlaka mani olacaklardır. Bu iplerden kurtulmamız icap eder Ahmet.
senin şifana muhtaç olan hafıza kızımıza nice dertlerin devası gül yağından şifa nasibi.